Croeso cynnes iawn I chi gyd. Braf iawn eich gweld chi. Diolch yn fawr I chi am ddod. I ni yma heddi I lansio'r gyfrol arbennig hon. Mae'n fraint cael cadeirio'r sesiwn yma. Fy enw I ydi Ainsley Griffiths, dwi'n gyfarwyddwr ffydd Trefn ac Undod gyda'r Eglwys yng Nghymru, a un o'r rai sydd wedi bod yn chlwm wrth y gyfres Gofal ein Gwinllan dros rhyw 4 blynedd nawr. A mae'n wych iawn cael y cyfle yma I lansio'r drydedd gyfrol yn y gyfres. Lansiwn ni'r un gynta, y Modian, 2 flynedd yn ôl, ym Mhenllyn. Yr ail llynedd ym Mhontypridd, ac felly ar ôl bod yn gogledd orllewin, y de ddwyrain dyma ni yn y gogledd ddwyrain. Ar y thîm bron, yn lansio'r gyfrol hon I ddathlu cyfraniad yr Eglwys yng Nghymru dros y canrifoedd I llên a diwylliant Cymru. Rhaid ofn bod chi'n meddwl taw dim ond cyfres o lyfrau yw Gofal ein Gwinllan, rhaid pwysleisio, dydy hynny ddim yn wir. Oherwydd cyfres o seminarau sydd wedi bod yn digwydd ar-lein ers mwy na 4 blynedd nawr yw Gofal ein Gwinllan yn ei haminfod. A ni wedi, a dwi'n gweld rai ohonyn nhw yma heddi, a diolch I chi am ddod, rai arbenigwyr yn y meysydd amrywiol yma, sydd wedi dod I rannu o'i harbenigedd nhw trwy gynnig sgyrsiau ar-lein I ni. Ac os chi wedi colli'r rheini, maen nhw gyd ar gael ar wefan yr Eglwys yng Nghymru. Just rhowch y Google Gofal ein Gwinllan a gobeithio dewn nhw lan, maen nhw ar YouTube. Ond pwysig iawn hefyd o cymryd y cam o'r cyflwyniadau ar-lein I gael cofnod parhaol yn y cyfrolau hyn. Yn rhy hynod o ddiolchgar I rai sydd wedi cyfrannu, wrth gwrs, a hefyd i'r golygyddion yr Athro D Densil Morgan, byddai'n clywed gan Densil mewn munud, a Dr Canfail Lake am ei gwaith trwyadl gofalus a greinus. Anodd credu, ond bydd y 10fed gyfres o Gofal ein Gwinllan yn dechrau busnesa nos Fercher ar ail ar 15 o Fedi. Ac os chi eisiau bod ar y restr I glywed mwy am hynny, dwi'n siŵr bydd ffion yn y ffrynt yma fydd yn gwerth y llyfr y diwedd, yn hapus iawn I gymryd eich cyfeiriad e-bost ac allwn ni gosod ymlaen I Angharad sy'n gwneud y trefniadau. Felly yna ddigon o ddiwrtho fi am y tro. Pleser a braint nawr yw cael cyflwyno Dr Graham Davies, cyfarwyddwr cenhadaeth a strategaeth yr Eglwys yng Nghymru, I ddeu gair am y gyfrol. Graham sydd wedi ysgrifennu'r rhagair i'r gyfrol benodol hon, yn ddiolchgar iawn am hynny, ac yn falch iawn bod yn mynd I ddeu gair wrthon ni yn nawr. Diolch yn fawr Graham, croeso cynnes. Wel, diolch yn fawr Ainsley am y cyflwyniad hwnnw a croeso pawb. Wel, mi dreiliais I roi yn beirniadu y cystadleuaeth llefaru, lle roedd gofyn i'r cystadleuwyr berfformio yr emyn dros Gymru'n glad gan Lewis Valentine, sydd wrth gwrs efo'r llinell y Wynllan Wen a roed i'n gofal ni. Oedd hawl gan y cystadleuwyr ychwanegu ddarnau eraill I gyfosod gyda hynny, ac wrth gwrs nath nhw I gyd ychwanegu y darn enwog o bychedd Garmon gan Saunders Lewis, Gwynllan a Roddwyd. Felly rhwng y rhagbroddion ddoi a'r garthlymiadau llwyfan, mae rhaid bod wedi clywed y gair Gwynllan rhyw 100 o weithiau. Felly mae hwnna dwi'n credu yn barasoad arbennig o addas ar gyfer heddiw. A dwi'n ddim, sy'n cymaint â hynny o wynllanoedd go iawn yng Nghymru, ond yr arcian dyn ni'n gyfalu am y rhai sydd gyda ni, mae'n amlwg. Os ydych chi eisiau gofal eich Wynllan, Cymru yw'r lle I ddod. Nawr, dyn ni yma I ddathlu cyhoeddi llyfr gyfrol Gofal ein Gwinllan trwy llafur y golygyddion Canfailaic a Densil Morgan, a'r dwsin o ysgolheigion sydd wedi cyfrannu ei ysgrifau disgled ar hanes pobl yn yr Eglwys yng Nghymru sydd wedi bod yn danbaid ac yn weithgar dros y Gymraeg. Felly diolch i'r golygyddion, diolch i'r cyfranwyr, a diolch am y rhai, a mae eu hanesion yn cael ei cyfnodi yn y tudalennau hyn.
I'r bobl yna, a mae'r diolch fod gennym ddiwylliant Cymraeg yn yr Eglwys yng Nghymru i draddodi un plant ac i blant un plant fel rhyftadaeth rhagwyddol. Iddyn nhw, mae'r diolch am yr hyn sydd gennym. I ninna, wrth gwrs, mae'r dasg o sicrhau yn ein hoes ni bod y Gymraeg yn cael ei ffrio le heddiw ac ar gyfer y cenedlaethau sydd i ddod. Diolch yn fawr. Diolch o galon Graham am y geiriau yn y llyfr ac am y geiriau cynnes hynny yn sylweddol. Mae wedi bod yn wthnos go bryswr i chi. Felly diolch yn fawr iawn am greu amser ymhlith yr holl waith beirniadu i fod gyda ni yma heddi. Fel sonis i, yr Athro D Densil Morgan yw un o gyd olygyddion y gyfrol hon a'r cyfrolau cynt hefyd, a mae wedi cyfrannu'n helaeth iawn i'r gyfres o seminarau ar llên. Dwi'm yn credu bod angen fi ddweud fawr o gyflwyniad i Densil, ond ni'n gwybod bod e'n ysgolhaig o fri, mae'n un o drysorau'r genedl. Mae wedi cyfrannu'n helaeth at ein dealltwriaeth ni o ddiwinyddiaeth, ac falle'n fwy beth ar hanes yr eglwysi yng Nghymru dros y canrifoedd. Mae'n awdur toreithiog a chlodwiw, a mae gyfrol ddiweddaraf heb law am y gyfrol hon, gras, gobaith a gogoniant, creddydd a ysbrydolrwydd yng ngwaith Emrys ap Iwan a gyhoeddwyd y llynedd. Mae'n fraint i ni gael cyfle i glywed Densil yn treithi y pnawn 'ma. I destun fydd ysgeifiog, Llambed a'r genedl, Rowland Williams a'i fad Dr Rowland Williams, a'i cyfraniad i hanes a llên Cymru. Diolch o galon i chi, Densil. Croeso. Sneb eriod wedi galw i mi un o drysorau'r genedl i'r glân. Werth i fi ddod nôl, i glywed hwnna'r ail waith yn y byd. Diolch fawr, Ainsley, am y geiriau caredig. Mae'n hyfryd cael bod yma. A'r Eisteddfod Genedlaethol yn cael ei chynnal eleni yn Wrecsam, tref, erbyn hyn ddinas fwyaf esgobaeth Llanelwy. Mae e'n gwbl briodol talu teirged i un o gymwynaswyr mawr os angofiedig y brwydd hyn. Sef Rowland Williams, mwy nag un a dweud y gwir, Rowland Williams o'r hynaf, ficer ysgeifiog a golygydd y gwyliedydd, a chlybwyll hefyd gyfraniad i fab, y Doctor Rowland Williams Llambed. Nid yn gymaint i astudiaethau diwynyddol, ond i gymreictod a thyniant y Gymraeg oddi mewn i'r eglwys sefydledig. Un o amcanion y gyfres sgyrsiau Gofal ein Gwinllan yw dwyn i'r golau rai o'r enwau sydd i bob pwrpas wedi mynd ar goll. Ac ythoffan gilydd nad estrones oedd yr hen fam, sef yr eglwys sefydledig yng Nghymru, ond un a wnaeth fwy o lawer nac y dybiwyd yn gyffredin i warchod buddiannau y Gymraeg. Ac fel o'n i'n dweud llynedd, fel o'n i'n dweud y tro cynt, mae yna rhywbeth hynod ecwmenaidd ynglŷn â'r fenter hon, nid eglwyswr ydw i nac ynfael. Nalwyn James, y chwaith sydd wedi bod yn ymwneud â hyn, ond mae wedi bod yn fraint aruthrol i ni fod yn ymwneud â'r gyfres gan gofio am ein Cristnogaeth gyffredin ni yn ogystal. Dechreuwn ni nid gyda hwn, does na ddim llun o'i dadau. Rowland Williams y mab ydi hwnnw, ond i ni'n mynd i ddechrau gyda Rowland Williams yr hynaf, a dweud gair i ddechrau am ei yrfa. Ganed Rowland Williams yn Ninas Mawddwy, ym mis Mawrth 1779 yn fab i Richard a Catherine Williams. A'i fedyddio nid yn Llanymowddwy, ond yn Eglwys Sant Tydecho Mallwyd ar y 7th yr 20 o'r mis. Y Mallwyd y cafodd ei addysg gynharaf o dan Curad y Plwyf, cyn ei anfon i Fetws yn Rhos, lle roedd perthynas iddo fe
y parchedig Peter Williams, nid oedd esboniwr, ond mi oedd e'n ficer ac yn brifathro ysgol ramadeg Abergele. Ac ar ôl peth amser yno, fe symudodd ymlaen i ysgol ramadeg Rhuthun. Yn 1798 y cyntaf, yn 45 oed, enillodd ysgoloriaeth i Goleg Iesu Rhydychen. Fe raddiodd yn BA yn 1802, yn MA yn 1805. Fe ordeiniwyd yn ddeacan gan John Randolph, Esgob Rhydychen, yn 1812, a blwyddyn yn ddiweddarach yn offeiriad. Fe ddychwelodd i Gymru yn 1813 i Esgobaeth Bangor, lle bu'n gurad Llandygau, ac yn ysgol feistr yn ysgol Friars. Here, for 4 years, meddai yr archdeacon A.O. Evans, Rowland Williams spent his time between his school duties and parochial work and laid down the foundation for his future career. Fe fuon nhw'n blynyddoedd prysur. Fe penodwyd yn 1815 yn ysgrifennydd y Bangor Tract Society, mudiad y sefydlwyd mwyn efengyleiddio'r plwyfi trwy ledeini llynyddiaeth fuddiol, ac fe ddangosodd gryn sêl dros y gwaith. Ar ben hynny, fe gafodd gyfle i droi ymhlith eglwyswyr Cymreigaidd a chydwybodol fel John Jones, vicer Bangor, a'r theacon Meirionydd yn ddiweddarach, ac yn fwy diweddar fyth yn ddarlithydd Bampton ym Mhrifysgol Rhydychen. Richard Davies, gŵr a glodforwyd gan Dafydd Ddu Eryri, Gytyn Peris a Richard Llwyd, the Bard of Snowdon, oedd yn gyd-athro a Williams yn ysgol Friars. Nicholas Owen, awdur y British Remains ac eraill, all of whom belonged, meddai yr archdeacon, to a band of ardent Welshmen who expended talent and time in the spread of healthy Welsh literature. Mae'n dda bod ni'n dweud hynny yn yr Eisteddfod Genedlaethol, the spread of healthy Welsh literature. Tra ym Mangor, fe wnaeth Williams argraff hynod ffafriol ar ei esgob, William Cleaver. Ac yn fuan ar ôl i'r esgob symud i fod yn bennaeth esgobaeth Llanelwy yn 1816, fe gynygiodd i'r clerigwr ifanc fywoliaeth Ciltcaen yn ymyl yr Wyddgrig. Fe fuenwr rhwng 1817 ac 1819 cyn ei benodi yn ficer Belygain. Ac yn ogystal â bod yn ddiwyd gyda'i ddyletswyddau bugeiliol, fe'i penodwyd yn gaplan arholiadol, nid yn unig i Cleaver, ond i'w olynydd John Luxmore, a fu yn esgob Llanelwy rhwng 1815 ac 1830. Chwedl yr archdeacon Evans eto, his advancement was rapid. Fel chi sydd yn glirigwyr, os ydych chi eisiau dringo yn y byd, his advancement was rapid. Yn 1819, fe symudodd i Meifod, Sir Drefaldwyn. Yn neas at galon gweithgareddau ar hyn, mae Bedwyr Lewis Jones yn ei lyfryn dylanwadol yr hen bersoniaid llengar yn ei alw yn Ifor Ceri a'i Griw, sef Ceri ger y Dre Newydd, cartref John Jenkins, Ifor Ceri, Manafon, cartref William Davies, Gwallir Mechain, a Chasgob yn Sir Feisyfydd, cartref W.J. Rhys. Cyfarfyddant gan amlaf, meddai Bedwyr, yn Ficerdy Ceri. Yn un peth, dyma'r lle mwyaf cyfleus, a phin bynnag, yr oedd aelwyd Vicer Ceri yn enwog am wres ei chroeso a'i lletygarwch. Ar yr un pryd aeth i yrfa eglwysig o nerth i nerth. 1819 bu'n ganon Llanelwy, ac yn 1836 fe'i penodwyd yn rheithor Ysgeifiog yn ôl yn Sir Fflint. Dyna eglwys y Santes Fair Ysgeifiog. Mae'n weld yn ddigon
modern mewn ffordd, ond dyna fe adeiladwyd yr eglwys honno tua blwyddyn cyn iddo fe gyrraedd. Ac yno y bu yn rheithor Ysgeifiog tan i farw yn 1854. Ffeithiau digon sychlyd oedd rheini, ond mae pob hanesydd yn gorfod cofio, mae rhaid i chi gael eich dyddiadau yn gywir, felly dechrau chi cael y dyddiadau. I wraig oedd Jane Wynne o dre Iorwerth ger Bodedern yn Ynys Môn. Yr enwocaf o'i blant, tri mab a phair merch, oedd y Dr Rowland Williams, dirprwy brifathro Coleg Dewi Sant, Llambed Pont Steffan, ac am sôn amdano fe cyn y diwedd. Ond am y tad fe ddwedir hyn. His strength as a clergyman lay chiefly in the moral influence which a character of sterling uprightness seldom fails to maintain. For upwards of 40 years, nothing short of necessity prevented him from superintending in person his Sunday school and grounding his children in the New Testament, or elsewhere translating the Greek poets and explaining the dark places of theology to the private pupils whom he used to receive into his home. In spite of all distractions, he was through all a parish priest. His people were his first consideration. Isaac Falk in Enwogion Cymru describes him as un o brif gymwynaswyr yr oes. Byddai hi'n meddwl o bosibl ac ystyried I gefndir, I addysg, I allu, I ymroddiad, a bydde fe wedi cael ei wneud yn esgob. Ond dyma gyfnod yr esgob eingl, wrth gwrs. Ac iddo fe godi yn yr hierarchi nid i'r entrychion, ac oedd hi'n fodlon I fyd ar fod yn offeiriad plwyf. Ond fel mae Isaac Fulks yn dweud yn y dyfyniad yma gan yr archleaton Evans, un o brif gymwynaswyr yr oes. Reit, yr isbenawd nesa. Williams ar wasg gyfnodol. Ar wahân I waith gweinidogaethol, fe gysylltir enw Williams a dau gylch arbennig. Diwygio y llyfr Gweddi Gyffredin yn drwyadl o ran iaith a mynegiant yn yr 1840au, a'i ymwneud â'r cylchgrawn y gwyliedydd trwy gydol y ddau ddegawd yn hynt. Os hoffwch chi wybod mwy am y thema gynta, trowch at yn henod I, a phenod y Dr Gwendraeth Morgan yn Gofal ein Gwinllan, cyfrol yr ail. Ond fe roddwn yma sylw i'w lafur cylchgronol. Iddyn nhw cael eu trwytho yn y clasuron, Saesneg a Saesnig oedd addysg y prif glerigwyr hyn. Yn yr ysgolion gramadeg a Rhuthun a Bangor yn y gogledd, ysgol Meurig yn y gorllewin a'r Bont Faen yn y de. Ac ni ddisgwylid I neb cael y Gymraeg yn Rhydychen neu yn Nghaergrawnt. Felly pan ymwreiddiodd y wasg boblogaidd yn y 4edd ganrif ar 15 ymhlith yr ymneilltuwyr, na chafodd I hyrweinwyr nemor ddim o'r manteision y ddysgol hyn y bu yn fwyaf effeithiol. Saesneg oedd cyfrwng y cylchgronau cyntaf fel The Cambrian Magazine a'r Cambrian Register. A bu rhaid aros can gylchgrawn Cymraeg neu cylchgrawn Cymraeg Morgan John Rhys rhwng 1793 ac 1795 I gael cyhoeddiad dau fusol ehangach ei apêl. Mi oedd Dafydd Eryri wedi lawnsio Eirgrawn Cymru yn 1810, ond byr fu ei barhad. Felly hefyd
y greal hynafieithol yn 1817. Williams a'i gyfaill agos John Roberts, Vicar Tremeirchion, oedd fwyaf brwd o blaid creu cylchgrawn newydd. Yn wir, mi oedd Roberts yn olygydd y cyhoeddiad Cylchgrawn Cymru 1814-15, ond 4 rhifin yn unig a welodd olau dydd. Fe gafwyd ymgais i'w atgyfodi yn 1822, gyda help 2 o feibion Darwen, sef Richard Ceirwys a Thomas Richard y Beryw. A chyn hir fe dynwyd gwallter Mechain ar Is-Casgob ac ifor Ceri i mewn i'r cynllun. Meddai ifor Ceri wrth Rhys-Casgob. There are at present 4 magazines published in Wales by the 4 sects of Baptists, Methodists, Independents and Wesleyans at 6p per month. With the exception of Seren Gomer, which has some spirit, they are tame and satiate you with experiences and conversions. They are, notwithstanding, doing all they can to sap the church. It struck me that a publication on church principles of a more respectable appearance, combining a little natural history, antiquities with theology, might have the patronage of the clergy, and through them the sound part of churchmen. Mae'n dweud dim byd am the unsound part of churchmen, ond mae'n sôn am the sound part. Wy'n gobeithio mai sound churchmen yw'r bobl sydd, a women sydd yma, y prynhawn yma. Y 4 cylchgrawn sectyddol oedd Seren Gomer y Bedyddwyr, Trysorfa y Methodistiaid, Dysgedydd yr Annibynwyr a'r Eirgrawn Wesleyaidd. Seren Gomer, fel y dywedwyd o dan olygyddiaeth Joseph Harris, oedd leiaf sectyddol i naws ac ehangaf ei apel. Ym mis Medi 1823, ymddangosodd rifin cyntaf y gwyliedydd. Cylchgrawn o wybodaeth fuddiol bydd i'r Cymru uniaeth, tan olygiad gweinidogion yr Eglwys sefydledig. Mi fyddai'n para hyd fis Rhagfyr 1837, ac meddai R.T. Jenkins amdano, y gwyliedydd oedd cylchgrawn gorau Cymru yn ei ddydd o safbwynt y llenor. Barn adleisiwyd gan Bedwyr Lewis Jones. Roedd y gwyliedydd, meddai Bedwyr, yn fwy llenyddol i ogwydd na'r bwriad cyntaf ac un o gylchgronau gorau y ganrif. Yr un petrwm yn fras oedd i'r gwyliedydd o fis i fis. Mi oedd yn dechrau gydag ysgrif hanesyddol o dan y teitl Bucheddau Enwogion yr Eglwys. Adran a'i phennawd yn ddosbarth crefyddol, yn rhoi lle yn blaenaf i esboniadaeth feiblaidd. Adran hynod ddifyr o dan y teitl Y Mil Draethodydd. Nid 1000, clywed, cant, ond 1000 anifail felly. Y Mil Draethodydd. Yn disgrifio yn fanwl amryw byd o greaduriaid. Rhai cyfarwydd ac eraill yn fwy exotic. Yr adran nesaf o dan amrywioieithau oedd yn rhoi lle i ochedwyr ymateb, rhan fynychaf o dan ffug enwau i erthyglau y rhifynnau blaenorol, ac adran helaeth ar farddoniaeth. Mi oedd y cwbl wedi lunio yn eglur mwyn cynnal diddordeb y darllenwyr. Mi oedd y le hefyd i hynyddiaethau a hanes llên am fusoedd lawer ar graffwyd llythyrau Goronwy Owen o'r ganrif gynt at Forysiaid Môn, tra rhoddwyd sylw parhaus at y dadeni diwylliannol cyfoes, y mudiad newydd yr Eisteddfodau oedd wedi codi yn ddiweddar ar hyd y wlad.
Gan sôn am y gweliedydd, dyma y ddwedodd T.M. Jones Gwenall yn ei gyfrol Llenyddiaeth fy ngwlad, nid Gwenall y bardd, wrth gwrs, o'r 18fed ganrif, ond T.M. Jones Gwenall, Llenyddiaeth fy ngwlad, 1893. Ceid ynddo lawer o newyddion lleol o wahanol rannau o Gymru. Rhoddwyd lle arbennig ynddo i hanesion Cymreig a chrefyddol. A gellir dywedyd yn ddibetrus mai un o'i neilltuolion ydoedd rhagoroldeb ei farddoniaeth. Gresyn efau gresyn oedd i gylchgrawn mor dda gael i roddi i fyny. Wel, gair yn awr am Williams ei hun fel awdur. Un rheswm, efallai y rheswm pennaf am nad yw enw Rowland Williams yn fwy hysbys fel llenor Cymraeg oedd i drwch yr ysgrifau yn ddangos naill ai yn ddi-enw neu yn enw awdur y fyddai yn arddel fel ffug-enw lythyren foel. Ar wahân i neu yn fwy anamal W, ef Bedybur oedd yr awdur a elwyd yn X, Y a Z. Williams, meddai yr archdeacon A.O. Evans, was the prime mover. And there is every internal evidence that for several years he wrote most of the articles. Mae'n dda gen i dyw golygydd y traethoddi ddim yn gorfod sgrifennu ar rhan fwyaf o'r erthyglau, ond dwi yn gwybod bod golygyddion hefyd yn gorfod ysgwyddau beichiau trymion, yn enwedig pan mae bobl sydd wedi addo ysgrif ddim yn cyflawni ar y ddewyd, mae llawer ohonom ni yn gyfarwydd â hynny. X at Y aluniodd swmp yr erthyglau hanesyddol ac esboniadol, a Z aluniodd y golofn annisgwyl difyr y mil dreiffodydd, yn disgrifio arferion amrywiaeth eang o greaduriaid. Nid yn unig roi cyfarwydd fel y blaidd, y llew, y twrch ddeiar, y frân, yr hebog, yr eryr, a'r creu'r glas, ond hefyd rhai mwy dieithr fel y siedir, sef yw yr hummingbird, y llewpart, y panther, y diwalgi, sef yw y teigr, y chameleon, y morfil, y camel, tair ysgrif ar yr eliffant, tair ysgrif ar yr eliffant. Fe chi ffindo i leid am eliffant mewn tair ysgrif, maen nhw'n ddifyr dros fen, a mae'n galw yr eliffant yn gawrfil, Ceirw'r llychryn, sef y reindeer, a'r trwyngorn. A chi'n gwybod beth yw trwyngorn, y rhinoceros, wrth gwrs, yw y trwyngorn. Ar wahân i ddifyru ei ddarllenwyr ac ehangu i gwybodaeth gyffredinol, mi oedd amcan crefyddol i'r ysgrifau hyn. Yr adnod sydd yn rhagflaenu y golofn yw llyfr Genesis, y bennod gynta, a'r drydedd adnod ar 20, a Duw a wnaeth fwystfilod y ddeiar a'r anifail wrth ei rhywogaeth. Mawrygu gwaith Duw yn y greadigaeth oedd y nod, tra ar yr un pryd ddiddori a diddanu ei ddarllenwyr. Ser y golofn farddol oedd Ieuan Glangerionydd, Daniel Ddu o Geredigion, Ioan Tegid, John Blackwell, hynny yw Alun, y bardd John Blackwell, a Gwilym Peris. Ni chyfyngwyd y golofn i Anglicaniaid, oherwydd cyhoeddwyd hefyd waith Caledfryn yr Annibynwr, y Methodist Iado Tuchrig, y Bedyddiwr P.A. Môn, ac yna Robert ap Gwilym Ddu a Richard Davies bardd Nantglyn. Serch hynny, cylchgrawn eglwysig oedd y gwyliedydd, yn eang i olygon ac yn frawdol yn naws. Ein bod yn teimlo yn wresog dros ein heglwys hybarch, anfynych y dygasom ddaliadau neilltuol ein plaid i diddalennau y gwyliedydd. Yr achos oedd hyn
Mewn ysbryd heddychol y sefydlwyd ein cyhoeddiad, ac yn yr un ysbryd y cafodd i ddwyn ymlaen trwy blynyddodd ei hanfodiad. Genhedlaeth ar ôl yr ymwahanu mawr rhwng y Methodistiaid Calfinaidd a'r hen fam, ac mewn cyfnod pan oedd ymneilltuaeth yn mynd o nerth i nerth, mi oedd rhywbeth gwaraidd a dymunol yn yr agwedd hon. Ac nid oedd yr eglwys hithau yn ymddifad o ysbryd y peth byw. Yng nghanol y deffroad cyffredin a welir ar grefydd yn y dyddiau hyn, yr ydym yn diolch i'n Duw ni y dewir i'n heglwys gysgu. 2 flynedd ar 15 oedd hyd einioes y gwyliedydd. Erbyn y canol yr 1830au, mi oedd yna ymdeimlad o flinder ar ei dudalennau, a'i erthyglau yn ymddifad o'r sbonc a fyddai yn un o diweddu ddegawd ynghynt. Ac erbyn hynny, mi oedd y pegynnu rhwng yr ymneillwyr radical a'r eglwyswyr ceidwadol wedi dwysau. Fel y dengys y cecri anymunol rhwng David Rhys Capel Als a mesolyn newydd yr annibynwyr, y diwygiwr, a'i wrthwynebydd yr un mor bigog a chafog, sef David Owen Brutus, yn y cyhoeddiad eglwysig newydd yr Hael. Y ceir sôn amdan hi ymhenod fywiog. Robert Rhys, fel fyna, a'r Brutus yn Gofal ein Gwinllan yr ail gyfrol. The gwyliedydd, alas, is no more, meddai un o ohebwyr Williams yn 1839. It was too Christian-like for the tastes of the age. Nothing will do now but politics and strife. And when contesting sects are to treat each other with charity is more than I can tell. Rwy'n trist yn y fan yna, yn does, o dweud y gwir, ond felly yr oedd hi. Eglwyswr cymodlawn, brawdol, a thangnefeddus ei ysbryd oedd Rowland Williams yr hynaf, ac ymheithyn felly i'w cael dweud gair byr amdano fe y prynhawn yma. Wel, beth am y genhedlaeth nesaf? Rowland Williams y mab. Dechreuwn hefyd gyda'i yrfa gynnar. Mae'n deg dweud nad oedd Williams y mab agos mor dangnefeddus ei dad. Un gwyllt i dymer, ystyfnig i natur a checrys ydoedd. Ond yn lle canoli ar ei yrfa helbilus yn sgil i syniadaeth radical, a barodd iddo ymadael a choleg Llambed yn 1858, lle bu ers bron i ddegawd yn is-brifathro ac yn athro Hebraeg, mi fydd gweddill y treithiad yma yn sôn am ei Gymreictod, a'i gyfraniad at warchod ymwybyddiaeth Gymreig a Chymraeg ymlith i gyd Anglicaniaid. Ganed Rowland Williams yr ieuaf ar yr 15 o fis Awst 1817 pan oedd ei dad yn vicar Helygain. Ac ar ôl cael ei addysgu adref fe'i gyrrwyd yn 11 oed i ysgol enwog Eton, lle enillodd fedal Newcastle, sef y wobr am rygoriaeth uchaf trwy'r ysgol mewn clasuron a diwynyddiaeth. Aeth ymlaen yn 1836 i Goleg y Brenin Caergrawnt, a rhagori eto yn yr un ddau bwnc. Wedi ei ethol yn gymrawd yn 1839, aeth ar daith i gyfandir Ewrop, a'i benodi dros dro yn Athro yn Eton. Cyn dychwelyd i Gaergrawnt yn 1842, fe'i hordeiniwyd yn ddiacon yn yr un flwyddyn ac yn offeiriad flwyddyn wedyn, a threuliodd yr 8 mlynedd nesaf yn diwtor y clasuron yng Ngholeg y Brenin. Fe raddiodd yn MA yn 1844 ac yn BD yn 1851. Ymlith i ddiddordebau oedd astudiaethau dwyreiniol, ac enillodd wobr am dreithawd yn cymharu Cristnogaeth a Hindŵaeth, a gyhoeddwyd fel y dialog
of the knowledge of the Supreme Lord, in which are compared the claims of Christianity and Hinduism. Mi fyddai hyn yn ennill iddo radd y DD yn 1858. Mi fydd yr diddordeb mewn crefydd gymharol yn un nodweddu am weddill 'i oes, gan selio i ymlyniad yr hyn y deuid i'w ystyried yn llydan eglwysyddiaeth, broad churchmanship. Uchel eglwyswr o'r hen stamp protestannaidd oedd 'i dad, ond mi oedd y mab yn wedi lledu i gydymdeimlad a dod i blith y broad churchman, llydan eglwyswyr. Beth bynnag am freiniau aristocrataidd Eton a mwythau y bywyd academaidd ar lannau y cam, fe barhaodd Williams yn Gymro drwy'r cwbl ac yn Gymro hynod wlatgar. I value my father's land and language, medai. Although I now living in England know little Welsh, yet hereafter, when I live in Wales, I intend to talk it as exclusively as possible. Ac yn wir, fe bu cystal a'i air. Bu'n siaradwr gwadd yn Eisteddfod Lerpwl mor gynnar ac 1839, ac yn yr un blwyddyn bu'n llywydd ar y ginio gwylddewi gyntaf i'w chynnal yn Nghaergrawnt. Fe ddechreuodd farddoni, ond nid y sywaith yn Gymraeg, bod trwch i gyfrol rhamantaidd, lays from the Cymric lyre, o dan y ffug enw gronwdda gronwy felly camlan ar desynau Cymreig. Hanesion o'r cynfer, y neiryn a llawer llên, y sôn am gysur neu ddiddanwch Owain Gwynedd, a'r chwedl am Madog i fab yn darganfod America. Ynghyd â hanesion gwerin y glywsau wrth ymweld ei deulu yng Nghymru Mallwyd ac yn Ysgeifiog a chartref i fam yn Sir Fôn. My object, meddai, was to remind my countrymen that we too have an illustrious past, and that if we have little direct share in the English worthies, we have their fellows in the temple of fame. O sons of Cambria, gallant once and true, keep for your sons what kept your sires for you. Now you must either don the robe of shame, losing your old inheritance of fame, or else be roused and firm in union stand, staring the Saxon vultures from our land. Wel, na i, os dweudi. Cyfeiriad oedd hwn at yr ymdrech i uno dwy estobaeth Bangor a Llanelwy, a dargyfeirio bob elw tuag at estobaeth newydd Manceinion. Daeth na ddim byd o'r amcan yn bennaf trwy ymgyrch yr offeiriaid milwriaethus Gymraeg a Chymreig yn Sir Efrog, y ceir sôn amdanyn nhw gan yr Athro James mewn pennod ddifyr iawn yn y gyfrol newydd hon, a llwyddiant iarf Powys i liwio deddf seneddol yn rhoi stop ar y bwriad. Yn ogystal â cherddi cenedlaetholgar herddeiddiol fel yr uchod, fe geir dau atodiad yn y gyfrol, y naill yn cyfeirio at yr anfadwaith hon, a'r llall yn cwstwyo y Cymro Cymraeg William Williams, aelod seneddol Coventry, am araith a draddodwyd yn hir cyffredin, yn priodoli diffyg mentergarwch y Cymru i'w hanwybodaeth o'r iaith Saesneg, yr angen canlynol i ddyleu y Gymraeg. Hyn wrth gwrs arweiniodd at y Comisiwn drwg enwog i gyflwr addysg yn Nghymru a'i llyfrau gleision. Mae amser yn mynd yn ei flaen. Dwi eisiau symud ymlaen at yr is-bennawd nesaf. Ysgrif y Quarterly Review. Os daeth ymrwymiad Cymreig Williams yn amlwg yn ei gyfrol farddoniaeth, fe fynegwyd yn fwy pendant fyth mewn ysgrif gyrfaeth ddienw yn y cylchgrawn Saesneg The Quarterly Review, mis Hydref
1849. Methodism in Wales oedd ei theitl, camarweiniol braidd am ei bod yn trafod hanes diweddar Cymru, lawer yn fwy eang. Ac yn yr ysgrif honno fe ddaw cariad i hawdur at ei famlad i'r golwg ar bob tudalen. Eglwyswr teyrngar oedd Williams a rannau ofal i dad am les gwerin y plwyfi gwledig. Ond fe wyddai yn iawn am wendidau yr eglwys gynt. One crying evil of the times was the not infrequent appointment to purely Welsh parishes of persons ill acquainted with the language. Dwi'n gorfod sgipio rhai o'r dyfyniadau hyn. Mae'n sôn yma am Gruffydd Jones Llanddowror. Yna, mae'n sôn am y Methodistiaid. A fel eglwyswr, mae'n gweld y Methodistiaid nid fel sgismatiaid neu ymneilltuwyr, ond fel eglwyswyr teyrngar oedd wedi cael ei gyrru i argyfwng gan gysgadrwydd yr eglwys wladol. Mae'n sôn am Hywel Harris yn ganmoliaethus. Mae'n sôn yn fwy canmoliaethus beth am Daniel Rowland. Fel hyn mae'n dweud am Williams Pantycelyn. He was a man in whom singular purity of sentiment added grace to a truly original genius. Neither St. Ephrem of Syria nor our own Milton conceived more strongly of the genuine muse of religious poetry as the influence of the Holy Spirit. His precept and practice in this respect have been compared to those of Fra Angelico. Dwi'n mynd i sgipio a dweud hyn. Mae'n lladd ar awduron y llyfr Egleision. Mae'n lladd ar i eglwys am i llesgedd. Fel hyn mae'r cofiannydd yn dweud, the article caused much sensation in the principality. He endeavoured to keep the authorship a secret, but from the knowledge of facts manifested, as well as from the ability with which it was written, it was not possible this could long remain a matter of doubt. Gair yn unig am yr is-deitl nesaf, helyntion Coleg Llambed. Pryn ai bod awdurdodau Coleg Dewi Sant yn ymwybodol o'r ysgrif hon a'i peidio. Erbyn 1850, dyma nhw yn ei wahodd i ymuno ar staff. Ac wedi derbyn ei gohofiad, dyma Williams bellach yn ôl yn i'w wlad ei hun. Os hoffech chi'n gwybod mwy am ei ymdrechion glew i adrefnu gweinyddiaeth y coleg, trowch at gyfrol ardderchog William Price, A History of St David's University College, Llambed, Volume 1. Gewch ddarllen hefyd am y storm adorodd yn sgil cyhoeddi i gyfrol pregethau dadleuol Rational Godliness yn 1855. A'i ymgais saethig a chynyddol fwy chwerw yw amddiffyn ei hun. Erbyn 1858, mi oedd Williams wedi cweryla gyda'i esgob, wedi i ynysu oddi wrth i brifathro, ac wedi fforffedu ewyllus da cyfron sylweddol o'i fyfyrwyr. Pan gyrhaeddodd Llambed i ddechrau, mi oedd e'n boblogaeth, ac un reswm am ei bobloglwydd oedd iddo fe fyny siarad Cymraeg ar myfyrwyr. Meddyliwch bod yn gofod bod boblogaidd yn wneud hynny, ond oedd e'n annisgwyl iawn. Ar y dechrau mi oedd e'n boblogaidd, ond y sywaith aeth pethau o chwith. Mae rhywbeth trist iawn yn yr olwg ohono yn bwyta ar ei ben ei hun yn y ffreitir, heb gwmni neb, ond un o'i lyfrau diwynyddol hoff. Ond pryn erbyn hynny oedd y cydymdeimlad ato. Meddai Conop Thirlwell, esgob Tyddewi, the main feature of his character appears to me a morbid self-conceit, which betrays itself in the affectation which pervades his style, both in his books and in his letters, in his mock humility, and in his anxiety to represent himself as the victim of injustice. Wel, os ydych esgob yn dweud hynny amdano chi, does dim fawr o ddyfodol i chi yn fe o ran eich gyrfa byddwn ni yn meddwl. Gyda hynny fe dorodd i gyswllt ar coleg, aeth yn rheithor broad chalk bywoliaeth y meddiant Coleg y Brenin, Caergrawnt, yn ymyl dinas
Carsallod Salisbury. Mae'n drawiadol nid i ddioniaeth yn un o gadarlannau mawr Lloegr, yr aeth, nac i gadar sefydlog yn un o'r ddwy hen brifysgol, na hyd yn oed i eglwys bwysig yn un o'r dinasoedd mawr, ond i blwyf bychan dinod yn y wlad. Yn ôl pob tystiolaeth, Dewi Williams yn offeiriad plwyf, diwyd ac ymroddgar. Ond erbyn hynny mi oedd y gobaith mai ef fydde'r estob Cymraeg i iaith cyntaf ers y 19fed ganrif yn ôl yn ei wlad ei hun wedi hen ferfod. Fodd bynnag, ac ni'n dirwn y peth i ben yn y fel hyn, gweithaf i siomedigaethau ni ddiflannodd yr hen sêl wladgarol yn llwyr. Yn 1870, wedi chwarter canrif o ddistawrwydd, fe lefarodd goronfa goronwy Camlan unwaith yn rhagor, a'r tro hwn o dlysni cyfoethog y Wiltshire Downs. Ymddangosodd Owen Glendower and Other Poems ym mis Mawrth y flwyddyn honno, ond y sylwaith erbyn hynny, ac yn daiond yn 53 oed, mi oedd ei hawdur yn ei fedd. Pan roddwyd ffenest goffa iddo yn Eglwys yr holl saint yn Broad Chalk yn 1874, mi oedd y geiriau y gwir yn erbyn y byd. Fe oedd yn cynrychiol i'r gwir, wrth gwrs yma fe, a'r sefydliad oedd y byd. Y geiriau hynny wedi ysgyffru yn y ffenest liw, hefyd yr ymadrodd a fynod diw a lwydd. Fedrwch chi'm gweld y peth yn fanwl, ond dyna lle y mae e. Beth sydd i'w ddweud am y ddau yma? Mor anhebyg o ran personoliaeth a gwahanol o ran gyrfa, ond yr un a'i gilydd yn ei ymlyniad wrth yr hen fam a'i teyrngarwch i'r Cymru, neu diwylliant a'i llaeth. Wel, i gloi, gair o ddiolch, mae'n siŵr, am ei gofal chwithau am agweddau amrywiol o'r Gwynllan hon. Diolch i chi am wrando. Wel, dwi'n siŵr bod fi yn siarad yn rhan i gyd wrth ddiolch i Densil am ddarlith feistrolgar pnawn 'ma, a mae'n taro fi pa mor eangfrydig oedd y ddau yma. Ni 'di clywed yn ystod y ddarlith yma am edrych tu hwnt i'r eglwys, a bod yn feirniadol am yr eglwys, a'n un oedd yn edrych tu hwnt i gnod i Gristnogaeth ac yn edrych ar gymariaethau hwndwyaeth, ond hefyd wedi clywed pobl fel John Milton, Fra Angelico, a'r ci o dysion eryll. Felly, dwi'n hynod ddiolchgar i chi, Densil, heddiw, am tynnu sylw ni at y ddau Gymro pibir yma, oedd wedi gwneud cyfraniad mor helaeth, ond eto, rhan fwyaf ohono ni, bys ni'n tybio, gan gynnwys yr eglwys ei hun, yn anymwybodus ohonyn nhw. Felly, diolch o galon i chi. Gweithio am dwi'n gweld bys y cloc yn troi. Dwi'n credu bod yna amser i gael cyfres o sylwadau neu gwestiynau, ond falle bydd Densil, falle ti fas ar y diwedd. Os oes rhywun ar dan eisiau gofyn cwestiwn, di siŵr bydd Densil yn fodlon helpu. Ond wrth i dod â'r sesiwn hon i ben, jyst un o ddau o eiriau o ddiolch i Densil am y ddarlith arbennig yma pnawn 'ma, ac yn ei waith fel un o'r golygyddion i'r gyfrol hon. Hefyd i Dr Cynfal Lake sy'n eistedd fyna. Diolch i chi Cynfal am y gwaith greunus a gofalus yn hyrwyddo'r cwbl drwy'r wasg. Hefyd i'r wasg ei hun, i'r lolfa, mae Garmon wedi gyfo gadon ar y Garmon yma yn gynt o wasg y lolfa. Diolch iddyn nhw am yr holl gymorth gyda hyn. Ac wrth gwrs, i'r holl gyfranwyr, rai ohonyn nhw yma heddi, cyfle i chi brynu copi o'r gyfrol ar y diwedd yma, os chi am ddarllen mwy, chi gwylio eu cyfraniadau nhw ar-lein. Diolch o galon i bob un ohonoch chi. Mae'n dda cael eich gweld chi yma gyda ni heddi. Diolch i Graham, fel wedi sy'n gynnau am eiriau heddi ac am y rhagair.
Diolch hefyd i'n hydweithiwr i Richie Craven, reol cyhoeddiadau'r Eglwys yng Nghymru, am ei waith ragorol yn gosod y testun, a mae'r testun yn edrych yn lan ac yn deslys ac yn hyfryd iawn. Dylen ni ddiolch hefyd i ymddiriedolaeth Isla Johnson am ei hiliomi yn ariannu cyhoeddi'r gyfrol, y tair gyfrol, ac i bawb sydd yn chlwm wrth redeg y seminarau. Dwi'n meddwl Manon fan hyn a Ffion o Athro Paron Sant. Hefyd bydd ni am ddiolch yn arbennig i Angharad Geilad sy'n cydlynu'r cwbl ac yn sicrhau bod y seminarau yn digwydd yn llwyddiannus o wythnos i wythnos. Ac un o'r bobl hollol allweddol i'r cwbl yw'r athro Ewing James sydd yma. Dwi'n sgrifio fe fel pensaer y cwbl. Fe oherwydd i gysylltiadau aruthrol a'i ddealltwriaeth o'r maes yma sy'n medru dweud, a beth yn cael sesiwn ar hwn neu hon neu'r hyn. Felly diolch o galon i chi wyn. Bydd, dwi'n gobeithio, achlysur eto mewn blwyddyn i ni'n hyderu. Mae'r cyfraniadau ar gyfer cyfrol 4 eisoes yn dod i fewn i'n dyn nhw, cynfal. Mae un wedi dod, mae'r un gyntaf wedi dod. Os oes unrhyw un fan hyn sydd yn cyfrannu, clywch, mae'r un cyntaf wedi cyrraedd yn barod. Ni mawr obeithio yn Eisteddfod y Garreg Glas mewn blwyddyn byddwn ni'n medru lansio'r un ola. Ond am y drydydd gyfrol, wrth i ni ddirwyn i ben nawr, mae yna gyfle i chi brynu copi, mae yna focs ohonyn nhw fan hyn. Cofiwch dim ond 4 mis tan yn Nadolig, felly gofynnwch y siopa Nadolig chi heddi. Maen nhw gael, a byddwn ni'n gwerthu nhw heddi am bris gosyngol o £10. Dych chi'n talu deuddeg ar y maes, maen nhw'n gael yma am £10, a dwi'n credu bod y peiriau'n cardiau yn gweithio. Gwych. Felly, gan ddiolch i chi gyd yn wedi di Densil ac i Graham ei geiriau nhw, chi gyd am bod yma prawn yma. Diolch o galon i chi, mwynhewch weddill y diwrnod a weddill yr Eisteddfod, a da chi, mynwch gopi cyn i chi fynd. Diolch o galon i chi.